Marilyn Monroe. L'actrice a maintenant laissé la place à la femme. Les lumières sont éteintes. C'est l'instant choisi par le peintre pour saisir l'autre Marilyn, celle que les caméras ne pouvaient ou ne voulaient voir. Elle est seule, prisonnière d'un corps et d'un visage à la beauté émouvante. Mais le désespoir s'est installé. Elle est seule avec elle-même, tellement seule. Les mains sont jointes et la bouche entr'ouverte, cherche son souffle. Ses yeux sont cernés des larmes que les lumières de la scène n'avaient jamais laissé voir. Le visage cinématographique de Marilyn laisse à ceux qui le regardent une profonde empreinte de joie et d'amour de la vie. Elle utilise sa gaieté contagieuse jusqu'à l'excès dans les nombreux films qui la rendent célèbre. Comment ne pas aimer ce sourire offert au monde comme un présent joyeux, un sourire complice, enjôleur, qui touche le cœur par sa simplicité. C'est une actrice, et elle joue avec ce corps, jusqu'à en être prisonnière, et comme séduite par son propre jeu. Les compliments reçus pour son visage, son corps et son talent d'actrice finissent de former l'obstacle infranchissable qui ne laisse pas pénétrer l'amour. Les hommes l'ont-ils aimée ? Ils n'aimaient sans doute qu'eux-mêmes, en la regardant assise à côté d'eux. Autant de grâce et de féminité, quel bel ornement. La beauté devient sa prison. Ses gardiens sont ces hommes qui l'ont voulu pour eux. Le champion de baseball, Joe DiMaggio, le dramaturge, Arthur Miller, ceux qui l'ont prise et à ceux à qui elle s'est donnée, Yves Montand, John Fitzgerald Kennedy et d'autres encore. Tous en croyant la gagner, la perdent un peu plus. Marilyn lâche prise. L'alcool remplace l'œil de la caméra pour prolonger l'illusion d'être aimée. L'actrice, à la gaieté si séduisante, laisse la place à la femme, à la beauté si triste, qui ne sait plus jouer la comédie. Marilyn nous échappe définitivement, et notre regard devient pudique, pour s'attacher enfin à cet être fragile à qui un de ses ex-maris, Joe DiMaggio, dira 3 fois « Je t'aime » avant que ne soit refermé son cercueil. Dans la mort, elle se laisse finalement aimer, et ces mots d'amour qui glissaient doucement sur son visage lumineux peuvent maintenant s'arrêter et la prendre.